Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. Glory to Jesus, glory to Jesus. Allow me to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord Jesus. Sashayeleni ubuthathu bezulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Sishayela abafundisi abakhona i-fivefold Blessed ministry of for the House of Faith pastors in the izandla. House of Faith Ministry. Si obaba, omama, intombi. Mothers, fathers, brothers and sisters. Ivakashi zethu njalo Also our sibashayela izandla. visitors. Let's not forget them. Singakhohlwa nabasemakhaya Let's egameni not forget likaJesu. the viewers at home. Hallelujah. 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 Allow me to remind you about the theme of House of Faith Ministry Ngivumelene nginikhumbuze ngesihloko se-House that of Faith says, Ministry. "Depend on God's word and be Thembani grounded in ezwini Him." likaNkulunkulu nihlale kuye. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Nginomoya wokuhamba kancane namuhla. I have a spirit of walking slowly. Ngamanye amagama ngifundise. In other words, to teach. Kulesihloko esithi divine empowerment. Amandla okubonelela. Hallelujah. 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 Divine empowerment. Amandla okubonelela. Glory to Jesus. Now, as believers, Njengamakholwa we are living in this world siphila kulomhlaba whereby some of us, we are facing a lot of circumstances abanye bethu sibhekene nezimo eziningi whereby our God must be seen as God of all storms or lapho situations. uNkulunkulu wethu efune ebonakaliswe enguNkulunkulu wezimo zonke. Now, how can we see God in all our circumstances? Singambona kanjani uNkulunkulu ezimeni zonke? Firstly, the key to see God in all our circumstances Okokuqala kuba sibone uNkulunkulu ezimeni zethu is to accept Christ Jesus as your personal Savior. Simamkele uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi wempilo zethu. It is the key for this divine empowerment. Kuyisikhiya salamandla okubonelela. Now, what is this divine empowerment? Amandla okuphakanyiswa. It is, the Bible says, it is a supernatural power, Kungamandla anaturally. The strength and the authority for believers. Amandla negunya for That is amakholwa. why I say the first key there Yingakho ngithi into is to yokuqala accept Christ Jesus as your personal Savior. ukwamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakho. For you to get this supernatural power, Ukuze wena strength, uthole lamandla and authority, kanye negunya which you will be granted by God kulapho uyakunikelwa nguNkulunkulu through the help of the Holy Spirit. ukuncedwa nguMoya oNgcwele. Hallelujah. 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 When we look in the book of the Old Testament, Uma sibheka eTestamentini elidala God revealed the presence of the Holy Spirit in many circumstances. uNkulunkulu waveza isimo sikaMoya oNgcwele ngezindaba But ezahlukile. today I would like us to look into the book of Judges, Namhlanje uthanda basibheke incwadi yabahluleli chapter 15, uchapter number 15 verses 15. uverse number 15. Hallelujah. Hallelujah. Judges chapter 15, verse 15. Hallelujah. Glory to Jesus. Ifundeka ngalendlela abahluleli chapter number 15 uverse 15. Wafumana Uqhubeke nayo to 16. Okay. Wafumana umhlabathi wembongolo Cha, esemusha. awuyiqale kabusha. Wafumana umhlathi womphongolo. Ayifunde kahle. Wafumana umhlathi wembongolo osemusha welula isandla sakhe wawuthatha wawubulala ngawo abantu abayinkulungwane 16. Wathi uSamsoni. Ngomhlabathi wembongolo. Awuyiphinde futhi, wathi uSamsoni. Wathi uSamsoni, ngomhlathi wembongolo Ngomhlathi wani? Wembongolo. Yes. Ngibulele inqwaba yabo, inqwaba ezimbili, ngomhlathi wembongolo abantu abayinkulungwane. Abantu abayi Abantu abayinkulungwane. Abayinkulungwane. Hallelujah. Haleluya. Sikhulekele izwi. Baba, egameni lakhe lihle, uNkulunkulu wethu engcwele, yizwi lakho Nkosi namhlanje ekseni osazosifundisa ngalo, uNkulunkulu wethu namandla, usikhumbuze ngalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, sikhulekela izindlebe zikamoya nakuso lesikhathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, sikholwa yizwi lakho ngoba lona liphilile namhlanje egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Nangu nomgqojo wakho, Jehova unamandla, khuluma ngaye, uNkulunkulu wethu namandla, namhlanje ekuseni kuze kube nginaphakade. Amen. Amen. Oyiphethe ngenye version. And he found a new jawbone for the ass. And he put forth his hand and took it, and he slew 1,000 men therewith. And Samson said, "With the jawbone of an ass, hit upon hit, with the jaw of an ass have I slain 1,000 men." Hallelujah. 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 Can I get a direction on verse 14? Mangithole ukuhlalisa kahle ku verse number 14, i direction. Ifunde u14. And when he came unto Heli, the Philistines shouted against him and said, and the Spirit of the Lord came mightily upon him, and the cords that were upon his arms became a flax that was burnt with fire, and his hands loosed from off his hands. Mfundisi wami, ibambe ngesiZulu 14. Lapho efika eHeli, amaFilisti amhlangabeza akhamuluka, umoya kaJehova wafika kuye ngamandla, izintambo ezazisezingalweni zakhe zaba njengamafelekisi ezishiswe ngomlilo, nezibopho zakhe zachibilika zasuka esandleni sakhe. Hallelujah. Haleluya. Glory to Jesus. Mabonga uNkulunkulu. Lana kafushane nje sengizohlala phansi. Shortly in this. Phezu kwalesihloko esithi the divine empowerment. Kulesihloko esithi amandla okuphakanyiswa. Whereby we found the man Samson. Sithola indoda enguSamsoni. If we remember very well, Uma sikhumbula kahle, in one of our teachings or preachings, eyifundisweni ezinye zethu, Pastor G once gave us the sermon of this, uPastor G wasipha imfundiso yalokhu, whereby he based his word or the teaching of the day wabhekisa isifundiso sakhe selanga on the power that God gave to Samson. Ekhuluma ngamandla awanika kuSamsoni. The time God gave him the power Ngesikhathi uNkulunkulu emnika amandla and gave him a formula wamnikeza nohlelo that, according to the scientist or ngokuya kwama scientist, it's impossible for a man to can do. Akwenzeki lokhu ukuthi umuntu akwenze. He said on that day, Athi ngalelo langa, the Spirit of God came upon Samson umoya kaNkulunkulu wafika phezulu kukaSamsoni after he was disappointed by the father-in-law ngemva kuba adisappoint noma eqikelwe phansi who gave one kubabezali wakhe. of his loved one to his friend. Lapho anikezela othandiwe wakhe kubangani And the Bible, bakhe. they say he was so angry on that day IBhayibheli lithi wayethukuthele ngalelo because langa it was on the harvest day time where they have planted and then they were about to reap what they have planted. Kwakuyisikhathi soba bevune lokhu ebebakutshalile. But now the power came to him Amandla afika kuye that he managed to get hold of. 300 foxes. Lapho wakwazi ukuba abambe abantu abazi. Awutshela umakhi ithi makhiya. Neighbor, Uwedwa nje. You alone. Ukwazi ukubamba 300 You are able to capture 300. Of foxes, one man. Hallelujah. Hallelujah. Yeyimpungushe, hallelujah. So now lithi iBhayibheli ngayinye impungushe wabophelela izinkuni noma utshani. The Bible says with one fox he was able to carry many fires. Wathi wazithungelela zonke zibuze ke ukuthi makase ubamba njani 300 ayi1. Jesus. Hallelujah. Ubamba njani 300 ayi1 ngoba How could he mawubamba carry 300 alone? kuya ngami nawe mawubamba i1 mawuyekela ulandale According to me and iyabaleka. you, when you hold this one, But the Bible the other one says runs away. he managed to catch 300. IBhayibheli lithi wakwazi ukubamba ezingu-300. Now after that, Ngemva kwalokho, the Bible says he paid the revenge of what his father-in-law has done to him. Waphindisela lokhu ubabezala wakhe akwenzile And the kuye. Philistines, they were so angry about the deeds of Samson. AmaFilistayini wayethukuthele ngesenzo And they sikaSamsoni. went in and killed the father-in-law and that lady that he was Baya supposed to marry. bayobulala ubabezala kanye naleyo ndodakazi. Now, the Bible says it came to Samson. IBhayibheli lithi kwafika kuSamsoni. And Samson was very angry uSamsoni and wayethukuthele. said, "I will not leave this happen." Uthi angeke ngavumela lokhu kwenzeke. But now, judgmentally so, Ngokwahlulela njalo, because we are human, ngokuba singabantu, we tend to judge people, siyathanda ukwehlulela abantu, but not knowing what is the purpose of the Lord. Singazi kuba yini inhloso Because kaNkulunkulu. we are not purposed the same as we are in this place. Asinayo inhloso ngokufana. I am here to say never undermine any individual or any person close to you. Ngithi mina ungacikeleli omunye umuntu phansi osondelene nawe. When we remember the key function of Samson, Uma sikhumbula umsebenzi kaSamsoni, God rose him to come and become a man or a savior of God's people against the Philistine. uNkulunkulu wamvusa uSamsoni ukuthi azoba That is why it doesn't matter how he will do it. Yingakho wafuna ukwazi ukuthi uyakwenza It njani. doesn't matter from which position he will do it. Akunandaba ukuthi uyakuyenza kuliphi izinga. But today we can able to say usitshelani lo mncane But thina today we are kudala able to say, sikhona. what can this young man tell us? We have been long here. These days, since the house of faith started, the Holy Spirit is speaking. Sukela i-house of faith iqala umoya engcwele wayekhona But ekhuluma. there are those people who are thinking after the Holy Spirit has spoken, they analyze it, flesh each and everything fleshly so. Abantu ngemva umoya engcwele seke ekhulumile bahlalisa into ngokwenyama njalo. This morning he has spoken a lot. Namhlanje kuseni ukhulumile kakhulu. So most of us, we are, I mina, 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 Thina mina. abaningi sithi not me, not me. Allow me to say yehla mzalwane yehla. Ngivumele Tell yourself, Mpostoli yehla. Thoba, thoba. Hallelujah. Calm down. Hallelujah. Hallelujah. Because the Bible says, Ngoba iBhayibheli lithi "I will pour out my spirit to all flesh." ngiyawuthela umoya wami phezu kwenyama yonke. So if you are spirit led, Uma uholwa ngumoya ingcwele, you will be able to feel this divine empowerment. Uyakukuzwa lamandla okuphakanyiswa. Because when the Holy Spirit speaks, Uma umoya ingcwele ekhuluma, it will not be personal. Akusoze kwaba personally. Because once you say it's personal, uthi hayi bakhuluma ngami. Uma uthi hala yatha. Ngingumpostoli hayi why angakhulumi nami I azokhuluma am an ngaye. apostle, why does he not speak to me? He must first talk to me Ufuze eqale kimi before angakhuluma naye. Before he can speak to him. Tell your neighbor, say impostoli Umakhelwane wakho, ayisebenzi apostle, it njalo. does not work like that. Ayisebenzi It njalo. does not work like This that. divine empowerment Lamandla okuphakanyiswa can touch each and every one of us in this angakwazi place. ukuthinta omunye nomunye wethu lapha. The spirit of the true God Umoya kaNkulunkulu can fall upon each and every individual uyakwazi ukuthi ukhamuluke noma kungubani so that he can talk to us. ukuze akwazi ukukhuluma nathi. UNkulunkulu usuke ehlile mangabe uexpect uNkulunkulu uqobo lakhe. The I'm Lord telling has you came now. down if ever you are expecting him. UNkulunkulu Other way. wehlile. For the Lord has came down. Wehlile The Lord has uNkulunkulu. came down. Mawufuna ukumbona uNkulunkulu. When you want to see the Noma Lord, mawufuna ukumuzwa when you ekhuluma. want to hear the Lord Muzwa ekhuluma ezweni likamoya. hear him speaking in the Muzwa spiritual ekhuluma in the realms. presence of the Holy Spirit. Hear him in the presence of the Holy Spirit. Can I get an amen? Mangitholu amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonga uNkulunkulu. Now we find Samson. Siyamthola uSamsoni. It took him after that he heard that they are behind him, the Wezwa Philistines. ukuthi sebengemva kwakhe amaFilistine. Lithi iBhayibheli wabaleka. The Bible say he ran away. Wahamba wayozifihla. He went to hiding place. Lithi masekazifihlile After he had hidden amaFilistine himself, abuzana wodwa the Philistine asked each ukuthi other, ubani owenze lesenzo who lesi has done kithi. this thing? Lithi iBhayibheli For the Bible says kwaphuma ukuthi uSamson it was came out, it was Samson oshise amabele. who had burned all the harvest. Lithi iBhayibheli therefore the well-trained man, ah, IBhayibheli lithi amadoda ahlelisiwe well-trained soldiers. amadoda atrainile Akutshela umakhelwane ithi makhi Neighbor. amasoja aqeqeshiwe, Hallelujah. Well-trained soldiers. Jesus. They were against Samson. Wayemelene noSamson. Athi aqeqeshiwe njalo. Benjalo Remember lamasoja aqeqeshwe ngokwempi. But these soldiers were trained for war. But I am here to tell you today, Namhlanje ngizokutshela never mind umuntu angayoqeqeshwa ngobuthakathi. Never mind somebody been trained by a witchcraft. Ayoqeqeshwa ngobuthakathi ukuthi hayi lona Trained by wizards. Uphuma eZimbabwe uqeqeshwe This one come eZimbabwe from Zimbabwe noma uqeqeshwe eMozambique or he come from Mozambique noma uqeqeshwe eBushbuck or he's Ridge. been trained in Bushbuck. I am here to tell you, Uzokutshela never mind such training. Ungabanaka abantu abanjalo. Like Samson as he did. Yiba nguSamson enjalo. Lithi iBhayibheli wasuka wabaleka. He stood up and ran away. Wahamba wayozifihla. He went to hiding place. Let me tell you sometimes. Mangikutshele namhlanje. Umuntu okuthengisayo akasesekudeni. Somebody who is selling you out is not Umuntu far. osithengisayo la eduze kwakho. Jesus. Some it might be my prayer partner. Kungenzeka uba ngumuntu engikhuleka naye. Some it might be my sweetie pie, my bone Kungenzeka of ukuthi my kube own flesh. ngumlingane wami. My bone of my own flesh. Ithambo lamathambo ami. Kanti he or she is ready to sell you out for the policies Usekulungele kube ekuthengisele to amapolisi pay. ukuze ebhadale. Maybe in advance you are a cash up loan Kungenzeka kuba nguwena oya kumkhuphele a cash imali. up in advance. Jesus. Umvangeli uyangizwa. Mhlawumbe kukhona othi ngiyo cash up in advance. Maybe somebody say I will catch up. Once in ngangena advance. empilweni yakhe, When I enter into his I will life, win the lotto. ngiyakubamba ilotho. Because umuntu la eduze kwakho The close person to you, oshera nayo ingubo when the person you share a blanket with, unemicabango yakhe he got his own ngawe. Ideas with you. Is either imicabango emihle ngawe Either good ideas noma imicabango emibi. or bad ideas with Kodwa you. I am here to say to you, Namhlanje ngilapho kuzothi kuwe, fear not, because kukhona onemicabango emihle ngawe. ungesabi ngoba there's somebody who got good Kukhona othi ideas I with knew you before you were conceived. Kukhona othi ngakwazi ngaphambi My plans are the good plans uhlelo lwami to prosper you, uba nginiphumelelise not to bring destruction into uba your life. ngingalethi isixakaxaka So if you will stick on these words, uma uyakubamba kulamazwi you will be the one uyakuba nguloyo of God's own ways. Wabantu bakhe. Hallelujah. Bakhe haleluya. Now ake sibheke why I'm Let's saying look at this. Indaba ngisho kanje. Lithi Samson's own people, uSamsoni nabantu bakhe after the Philistine came, ngemva amaFilistine efikile kunalento engizwisa ubuhlungu bazalwane. There's something that hurts me. Never be subjected to what the enemy has brought into your life. Ungabhekane nalokhu isithe sikuhlelise empilweni yakho. In other words, never bow Ungakhothami. To anything that is against your life. Nento emelene nawe. And say angeke ngishade nogogo zangashada le I impilo shall never get yasekhaya. married for my grandmother they don't get Awusugogo married. wena You are unguwe. not your grandmother. Because once you can adopt to that spirit, Uma ungakwazi ukubambe kuloyo moya, it will be easy for you kuyakuba lula for wena to be controlled by the power of the ukuze enemy ulawulwe ngumoya against wesitha your own. melana nawe. Now the Philistine managed AmaFilistayini akwazi to use the people from Judah ukusebenzisa abantu bakwaJuda in order to search ukuze for Samson. babafuna uSamson. Lithi iBhayibheli beza bangena The Bible bafika says they came and they entered bazofuna uSamson. looking for Samson. Bona they opted to say uSamson myekeni. They said, "Leave Thina Samson. sizawuhamba siyonifunela We yena. shall go and seek Samson for you." Abantu abaseduze Those people to you. kanti bangazi ukuthi awuhambi For wedwa. they don't know that you don't walk Uhamba alone. na this divine empowerment Uhamba namandla okuphakanyiswa of God because we have avela accepted Christ kuNkulunkulu Jesus. njengoba sowamkele uJesu No Kristu. matter bangakuzingela kangakanani Akunandaba how they can search, ubusuku they nemini, can hunt you day but I and am night. here to say Kepha ngilapha the ukuzothi divine empowerment amandla is okuphakanyiswa upon you. aphezu kwakho. The power of God Amandla is kaNkulunkulu upon you. aphezu The kwakho. authority of God Igunya is upon likaNkulunkulu you. phezu kwakho. For you is to press forward. Kuwena ukuthi kuye Divinely so. Ngokuphakanya You are more than conqueror. ungaphezu kwabanqobi. Hallelujah. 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 Because abantu abazofeza iphupho laba lezitha zakho yilaba People, they abaseduze shall nawe. make the truth of the enemy come to pass. Ngamanye amagama umbuso kaSathane In other words, the kingdom of omelana darkness ne-house of faith that is standing against the house of faith, uzosebenzisa umuntu it shall use someone ozongena kule nkonzo who will azomela enter unto this house umbuso wobumnyama endlini kaJehova. To stand for the kingdom of the darkness in the house of the Lord. Buzimakhithi makhi Neighbor, uze ngaliphi wena kule nkonzo? What's your take on this? What is your purpose? Yini inhloso yakho? Now why I'm saying this, Yini ndaba ngisho lokhu? They managed to go and sell their own. Bakwazi ukuba bayothengisa owabo. Lithi bafika la bekazifihle khona. They arrived Just to his imagine place. three, lithi iBhayibheli he managed to catch 300 foxes, one man. Wakwazi ukubamba impungushe ezingu-300. I want you to see the formula when the enemy is attacking you. Which formula Ngifuna is he ubone going to uhlelo use? Uma isitha sizokuhlasela. Lithi he managed to catch 300 foxes, one man. Wakwazi ukubamba impungushe ezingu-300 eyedwa. But now the people of Judea, Abantu basejudiya, the well-trained soldiers, amadoda the Bible says 300 went, 3,000 went out to look for Samson. Amadoda angu-3000 ahamba ayofuna uSamson. Now the formula is changing from the Manje enemy side. uhlelo seliyaguquka esitheni. From the divine empowerment, it was one against 300. Ekuphakanyisweni kwakungeyedwa Now, from the kingdom of darkness, it's one against 3,000. Kepha embusweni wobumnyama kungoyedwa obhekene nabantu From his abangu-3,000 own. kwababa. When you look deeper, before you reach down, it says how many soldiers from the Philistine went. So you add it on top plus against one. Haleluya. Tshela umakhithi makhi, Neighbor, Satan makakufuna kadlali. When the devil wants, he does not play. Ungacabanga ukuthi mawurelaxile the enemy has relaxed. Don't think when you have relaxed nasisitha si-relax. Isitha sirelax. The enemy does not relax. Now look at this. The Bible say bamthola la bekazifihle The khona. Bible says they found him where he had hidden And let me himself. Tell you, Mangikutshele, ku-Apostle Masilela's version, in the Apostle Maslela's version, bafike nje ngalendlela lapho bekazifihle khona. They came with the way he had hidden himself. Sesima ngiyahamba. Ngisaya eDurban. I'm going to Durban. Ungatsheli muntu. Don't tell anyone. Usesitima athi nifuna bani? Sestima said, "Who do you Uthe want?" uye eDurban. He said he's going to Durban. That is why they managed to go la bekakhona. Yingakho bakwazi ukuya la where he Now himself. mabafika kuye. When they arrived, That is why you must be careful each and every time when someone is speaking to you, kufuze uqaphela uma umuntu so ekhuluma that nawe. you can have that eye and ear, the Kufuze spiritual ube eye and nalendlebe ear, nomoya. to say lo moya ophumayo noma ze ngawo umoya muphi. What kind of a spirit does Why he I'm came? saying this? Yindaba ngisho lokho. Lithi iBhayibheli mabafika kuye, When they arrived to him, bathi uhluphelani abantu ebangaphezu kwethu noma why do you ebasiphetha? bother people who are above us? Ngamanye amagama lesizwe sakaJudiya bese sizinikele kumaFilisita. This nation of Judea had given itself to the Bebabhawile Philistines. kulesimo, basi-acceptile ukuthi Unto the thina situation. uIsrael enje As we are uyophathwa Israel, ngamaFilisita, we shall be ruled by the Philistines. Because bathi ubahluphelani Why do you wena bother them? Wazi kabanzi ukuthi labantu yibe basiphethe? Knowing very well these are the people who are in Kanti the hold of benza us. iphutha, But you have made a mistake. Bangazi ihlelo likaJehova Not knowing the plan ngoSamson of the Lord with phezu Samson kwempilo yesitha. in the life of an enemy. They've done a mistake. Benze iphutha. Lithi iBhayibheli his own people IBhayibheli lithi abantu bakhe, bambamba, bambopha. They captured him and tied him And up. he requested them, "Don't kill me." Wathi ngicela ningangibulali. You know why he said, "Don't kill me"? Niyazi indaba athi ningangibulali? Because he knew that if they can kill him, Wayazi uma the bengembulala, curse will be upon Israelites. Isiqalekiso besiyokuba phezu Be ku-Israyeli. careful ukuthi uthunywe kubani, Be careful who have been because sent if to. You will accomplish the mission that you Uma are sent uyawuqeda against umsebenzi othunywe wona God's own kuwo people, the curse will be upon you. Isiqalekiso siyaba phezu kwakho. Bayekele bakuhlukumeze. Let them torture you. Bayekele bangalali babamba Let ama-meeting them not ngawe, sleep and have meetings with you. Kodwa when your God is upon you, Uma uNkulunkulu wakho ekuwe, it will reverse. Yakubisela. It will reverse automatically. Yakubisela emuva. Bese kuba buhlungu ngakibo. And it shall be painful unto them. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Now let me come Mangibuye to this divine empowerment. Kulamandla okuphakanyiswa. Now it says in verse 14, Lithi kuverse 14, bambopha ngezibopho noma ngeintambo ezisha. They tied him with new ropes. I am here to say to you Ngilapho today, kuzothi kini, intambo ebakubophe ngazo ezisha, the new ropes they have tied you up with, your own people, your God's labo people, bantu bakho, abantu I am bakaNkulunkulu, here to tell you, ngilapho kuzokukutshela, to say the fire from heaven, womlilo ovela ezulwini, it's ready to burn them. Ulungele ukuba It's ready ubashise. To burn them tonight. Uba ulungele ukuba It's ushise ready to burn namhlanje. them to become flex. Ulungele ukuba ubashise Ngamanye namhlanje. amagama siyobuna. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi beqeda ukumbopha, By the time they finished to tie him up, lithi bamthatha bammikisa they kumaFilisiti. took him unto the Philistines. Bamthatha amaFilisita arelaxile. The Philistines received him when Athi they were nazi relaxed. iy'gqila zethu They ziyosilethela are yena our phila. slaves. They bring us the Let men we me want. tell you something. Mangikutshele namhlanje. Yingakho ungavunyelwa ukusebenzisa uSathane to become against or to become against God's people. Ungavumeli uSathane ekusebenzise ukuba umelane nabantu bakaNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli baba basebamthethe kanjalo. The Bible, as they have took him like that, Bahamba naye njalo. They went with him. Lithi iBhayibheli mabasebafikile, When they have arrived, besondele, the Philistines started to celebrate. Uma besondela amaFilistine aqala I don't ukubungaza. Care, they might celebrate with your life. Bangaqala ukubungaza ngempilo But yakho. I am here to say Kepha today, ngilapho kuzothi kuwe namhlanje, there's a divine power on your side. Kukhona amandla kungxenye Because there's yakho. Someone who died for you. Kukhona umuntu owakufela. God died, Jesus died for you on the uJesu Kristu cross. wafela wena. So the divine power Amandla namhlanje of Calvary, waseGolgotha, the authority, the power amandla kanye of negunya Calvary. It is a waseGolgotha package of all believers kuyingxenye yamakholwa which enables an individual la akwazi ukusebenzela omunye an individual to accomplish ukuze omunye ekwazi ukuqeda the task beyond their natural strength. Lo msebenzi ongaphezu Something is kwamandla happening abo. tonight. Kukhona okwenzekayo namhlanje. Kuneyibopho ezisha. There are new I am saying it is divine. Ngilapho ngizothi lamandla This namhlanje. divine. I'm here to say This lamandla divine lamandla namhlanje power, lamandla authority namhlanje from kanye God. negunya avela kuNkulunkulu It is there in your favor kulapho esayidini lakho to help you to accomplish ukuze siqede namhlanje beyond your natural power. phezu kwamandla akho. Never estimate your natural power Ungawaphekeli phansi because amandla akho, above your natural power, ngokuba ngaphezu kwamandla your akho natural power is there to give you resistance kukhona amandla azokunika so that this divine empowerment ukuze lamandla can take okukhanyisa place. ukuze akwazi ukuthatha Use indawo your natural power lamandla akho to be the namhlanje foundation of a divine abe empowerment isisekelo samandla of the Holy Spirit avela ngumoya ongcwele because you need the power ngoba udinga amandla for the power of the Holy Spirit to rest upon you. ukuze amandla amangcwele So ahlale if phezu you don't kwakho have that power, kudingeka lawo mandla how the power of the Holy Spirit, where it will amandla rest? amangcwele akwazi ukwehlela kuwe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Because when the power is at work, Uma amandla asemsebenzini kugqashuka izibopho. The curses, they've been broken. When the power of the Holy Spirit is at work, amandla kamongcwele lithi iBhayibheli izintambo bebambophe ngazo the ropes they've tied him with, zagashuka, they've been cut off, zagashuka they've been broken ngoba because amandla wombuso kaNkulunkulu the power of God, wayehleli phezu kwakhe. They have rested upon him. Hallelujah. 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 Let me Hallelujah. tell you something. Mangikutshele namhlanje We are living in a better covenant siphila esivumelwaneni esingcono where Christ died for lapho us. Kristu esifela khona Where Christ died for us on the lapho Kristu cross. esifela khona. Christ was saying to us, uKristu wathi kithi I have accomplished. sengiqedile I konke have accomplished sengiqedile konke anything beyond your natural power. lokhu kungaphezu kwamandla enu. For you is to look at the cross. Nina kuze libheke esiphambanweni For what I have done for you. kulokhu engikwenzele nina. I am here to tell you Lapho kuzontshela namhlanje Jesus Christ died for you. Jesu Kristu wasifela thina. Brother James, he will tell you in his Brother language James uyakukutshela ku-testimony when yakhe he says Jesus Christ uma ethi uJesu Kristu died for me. wangifela When he says in Swahili, uma ethi he ngeSwahili says Yesu akulifa ajili yetu. Let's give God a big hand of praise. Mashayela uNkulunkulu izandla. Let's give God a big hand of Mashayela praise. uNkulunkulu izandla. Let's give God a big hand of Mashayela praise. uNkulunkulu izandla. Yesu akulifa ajili Impela ungifele. yetu, meaning that Jesus Christ uJesu Kristu died for us. Huh? wasifela. Let's give God a big hand of Mashayela praise. uNkulunkulu izandla. Let's give God a big hand Mashayela of uNkulunkulu praise. izandla. Remain in this blessing Hlala kulesibusiso of this divine empowerment. Remain in this blessing. kulesibusiso. Athi Brother James masekakhuluma ngeSwahili When Brother James athi Mungu akubarikia, which means God bless you uNkulunkulu for ekubusise. remaining in this divine Uhlala empowerment. kula Let's give God a big hand of praise. Mashayela uNkulunkulu izandla. Let's give God a big hand of praise. Mashayela uNkulunkulu izandla. Let's give God a big hand of Mashayela uNkulunkulu praise. izandla. Lithi iBhayibheli For the Bible says, sekunjalo kwagqashuka izibopho. The curses will be Lithi broken. iBhayibheli The Bible says, ba-celebrate They were celebrating amaFilisita. the Philistines. Let me tell you, they have already celebrated with your life. They have already celebrated ukuthi sebanqobile. But I am here to tell you today that their plans uhlelo lakhe was nullified at the cross. laqedwa esiphambanweni. Hallelujah. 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 Now the Hallelujah. Bible says, For the Bible says, sengizovala. in my closure, The Bible says, Bible lithi, sekakhululiwe njalo they have spoken, be-celebrate. bebungaza. Lithi iBhayibheli basondela The kuye Bible says they came bathi close. nangu We sesimtholile. have captured him. Lithi iBhayibheli kwafika this power. Amandla Tell your neighbor, say this power, amandla the power of Calvary waseGolgotha against any other storms. Abhekene nemimoya Azofikela ehlele wena. Shall come and Lithi rescue you. iBhayibheli wabuka For the Bible eceleni says wabona umhlathi wemphongolo, wabona umhlathi wemphongolo. Let me tell you something. Ngitshele namhlanje. Never mind the strength of your enemy. Ungabheka amandla wesitha. Never mind their power. Ungabheka amandla Never wabo. Mind their chariots. Ungabheka inqola Never zabo. Mind their bows and arrow. Bheki. Because with this divine empowerment, Lamandla onawo. Everything is possible. Konke kuyenzeka. UNkulunkulu uyayisebenzisa noma ngabe yini into engcolile. Able to use everything. Yingakho nanoma kukhuluma umoya oyingcwele Even though the Holy Spirit kumele silalele we need to siqaphele. Listen. Umsebenzisile umoya oyingcwele this The Holy morning. Spirit was able to use the Emncane njalo akhulumisana nathi. As she was. Bese wena uzoba ne-fleshly analyzation You are having of what the Spirit has said. Umoya oyingcwele Let me tell you something. Ngitshele namhlanje. The spirit of the Philistine Umoya wamaFilisti will be upon you. Uyaba phezulu. You will be defeated Uyakunqotshwa. Because God is giving you the power uNkulunkulu uyakuqeda to overcome what you are facing. Ukuthi uqede nalokho Bathi uthi hayi usebenzisa umhlathi wembongolo. Samson was able to use the jawbone of a donkey. Usebenzisa njani umhlathi wembongolo? How was he able? Emncane kangaka uzokhulumisana nami ngingu-apostoli. Tell your neighbor, say neighbor, Makhelwane. Mpostoli, Apostle. mpostoli phola phola phola. Apostle, relax. UJehova uyakhuluma. The Lord is speaking. Phola mfundisi, phola mfundisi. Relax, my Phola mvangeli, phola prophetess. Evangelist, relax. UNkulunkulu ukhulumile. Propheticals, relax. Usebenzisa noma The ngabe Holy isiphi Spirit was isitsha. able to speak today. Allow me to tell you this. Vumeleni ukuthi Uthi namhlanje. umfundisi Sibanyoni makakhuluma ekuseni. Pastor Sibanyoni when he Ukhulume speaks in the nge-grace morning, and mercy. ukhulume ngobubele Now the nomusa. Grace is unmerited favor. Ngamanye amagama we didn't qualify for this divine empowerment. Jesus. We didn't qualify for this divine empowerment. Lamandla. That is why I started by saying Kanti ingakho ngiqale the ngokuthi key, the first key into yokuqala of this ebalulekile divine empowerment yalamandla is to accept Christ Jesus ukwamukela uJesu as your njengenkosi personal savior. nomsindisi wakho. Now look at this. Lalela lokhu The namhlanje. Jawbone Mhlathi wemphongolo against bows and arrows wawubhekene and the chariots and horses nezinqola and well-trained people namadoda aqeqeshiwe with a mere person who never went even at a military training. Nomuntu ongakase aye kuyoqeqeshwa. Let me tell you something. Mangikutshele namhlanje. Samson was not trained as a soldier. uSamson wayengaqeqeshwanga I am njengesoja. Saying to you this morning, Ngithi kuwe namhlanje kuseni it is not for all the fivefold ministry to can able to stand and destroy the bows and arrows. Akusikwa we-fivefold ministry I am kodwa telling you, even though you are not in this fivefold ministry, ngiyakutshela even though ungekho with this divine la- power, ngalamandla you can stop those missiles that ungakwazi are crossing to Iraq, Iran and Israel. Jesus. Omunye uthi ha amabhomu angaka Hallelujah. asitoshwe yimi. Yes. Hallelujah. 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 If Samson can catch 300 foxes, Uma uSamson ekwazi ukubamba impungushe why not you stopping all the missiles that indaba ungamisi are killing innocent people abulala abantu in those abamsulwa countries that are fighting? Kulaleli kule lawo mazwe. I don't want to say this. Let me leave it. Mangiyekela ngifuna ukuyikhuluma. Because ingilidela ukuthi Leads me to say the way ibandla likaJehova lilele ngakhona, the way the church of God is asleep, there are people who don't even know, but they say they are believers, who don't even know ukuthi kuliwa kuphi kwenziwani. Jesus. Tell your neighbor, say neighbor, Makhelwane. Vuka. Wake up. Have you ever prayed for that battle? Uyazi ukuthi Ukile kunempi wayikhulekela na? leya mpi na? Kukhona abangazi. There are others who don't know. If I can ask now ukuthi kulwa bani nobola, because they know America, they will be saying America. Hallelujah. That is why it's in here. Someone will mention America. Omunye wakuyibiza America. Are we all aware about what is happening Ingabe siyaqonda ngaloko okwenzakalayo around us? lapha kithi? Or we are going to start when one missile has been dropped in our country? Noma siyakuqala uma sekwehlele ngakithi na? Because it is our power as believers Kungamandla ethu thina makholwa to rebuke the third world war. Ukuba sikhuzile third It war. is within us Ikithi because we are empowered ngoba sinikeziwe divinely so above those missiles. Ngaphezu kwalezo zimo. We can pray to God. Let me tell you, Singathandaza kuNkulunkulu. We can pray to God Singakhuleka when they kuNkulunkulu. Start to fire that missile. Uma beqala When it goes up, uma ikhuphuka when the plane goes up uma le to go and kill the innocent people, yokubulala abantu abamsulwa we say, "Lord, sithi Nkosi they are directing them unto you." Bezilethe kuwe. Zibambe zonke zithe Capture them seyihleli all. phansi. This can Hallelujah. Kungenzeka bazalwane ukuthi konke okuya phezulu uNkulunkulu afika kugcina kubani kungasabuyi kusaveka abantu because of what. Now lithi iBhayibheli sebesondela bathi bayamhlasela uSamson. Now the Bible says wathola umhlathi wembongola, lalela, wathola umhlathi wembongola. Hallelujah. Now we know spiritually, when we talk about the donkey, it symbolizes as what? Hallelujah. Hallelujah. So lithi wathola umhlathi wembongolo and he used the jawbone. Ah, ngathi ngiyalibona sebalibukela phansi bathi uzosenzani wena ngalo mhlathi wembongolo thina siphethe ama AK47 uzosenzani wena ngomhlathi wembongolo, and we've got the missiles, we've got the nuclear war weapons. What are you going to do us with that just prayer? Hallelujah. Hallelujah. As athi we have prayed but nothing has happened. Let me tell you, come and accept Christ Jesus and pray and see what the Lord will do for you. Hallelujah. So I am here to tell you this morning that never ever bow. The Bible says, wathatha umhlathi wembongolo and he started fighting. Let me tell you something. The power of victory was not in the jaw of a donkey, but the power of victory was in the hands of Samson. In other words, the power and victory was in Samson's faith that I'm going to make it. So let your faith stand for you. Let your faith fight your battles. Let your faith be seen in the camp of the enemy. Hallelujah. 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 You might see that I have to have something. I am here to tell you, you've got the jaw of a donkey in you. You've got the faith in you. You've got the power and the authority in the name of Jesus. The name of Jesus, it is the jaw of the donkey today to get able to give you victory. Hallelujah. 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 So don't look around. Don't be fooled by the storms that is against you. I am here to tell you what he did by picking it up. And remember these people. Hallelujah. The Bible says they were well armed and well trained. Hallelujah. You don't need to be trained like a soldier to be able to stop the war in Iran and Israel that is happening. You don't need to be trained. You don't even need to know the lineup formation of the battle before you can engage in your prayer. For you, through the name of Jesus, you can able to put all the bows and arrows down. And the Bible says, he celebrated and said, "With the jaw of a donkey, I have killed thousands. I have put them down." With the name of Jesus, you can still stand and put down. Hallelujah. It's just that uNkulunkulu kunezinto azihidayo kithi. Because some of us, we might pray. Your prayer, there are prayers that you have prayed for your life. And if God can just reveal to you how powerful those prayer have done against the people who were against for those that we were praying for. Some of us, we might see them, "Oh, usebenza nje because of my prayer. You are married because of me communicating with him or her. Bekangakufuni kwenziwe yimi and ngangena emkhulekweni." Because some might pride. Hallelujah. As he spoke this morning to say, "Forget about me, me, me." Hallelujah. So I am here to tell you, we are given the name of Jesus. Hallelujah. Amen. The name of Jesus. When we look in the Bible says when the enemy does what? He rises what? The standard of what? When the enemy comes like a flood, what is happening? The Spirit of the Lord rises above. This spirit that fell upon, lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu fell upon Samson at the time the Philistine bebathi bese bamtholile, lithi kwancibilika iy'ntambo nezibopho ezisha, iy'ntambo izibopho ezisha sezincibilikile empilweni yakho. Ngicela ibandla lisukume sesiyothandaza. Hallelujah. Tshela umakhithi makhini Neighbor, sezincibilikile. You are given the dry jawbone, which is Christ Jesus' name, as a tool against each and every battle. I am here to say, whatever you are facing, noma uthengiswa abantu abaseduze kwakho, noma uthengiswe umndeni wakho, noma abantwana bakho, but I am here to say, stand firm. Stand firm. Use the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. As I was saying that the victory was not in the jaw of a dry bone, jawbone, dry jawbone, but it was what was in the hands of Samson. Uthi uNkulunkulu kuMoses, uthi Moses uphetheni. Hallelujah. Uthi Moses uphetheni. And when we look in the book of Deuteronomy, I think it's chapter 32, verse 30. He spoke about the power of God ukwehlela phezu kwabantwana bakhe. In the book of Joshua also, whereby the Spirit of the Lord sawela to an individual. The time lithi iBhayibheli, I think it's 23. Yes, 23. When you read 23, the time Joshua has already entered the place where God gave him the instruction to say, "Now uyokulidla labantu abasele, ungakhonzi amadlozi wabo." Siyayikhumbula labantu abasele ozophila nabo, ungalandeleli okhokho babo ngoba bazokulahlekisa. Waphinde athi, "I will give you victory." Athi one man, when the spirit, this divine empowerment of God, when that spirit fell upon the man, lithi one man, uthi Joshua, "Listen, one man will be able to put 1,000 people, 1,000 soldiers at the time." One man. Athi makaqhubeka, athi when two of them, they will be able to put 10,000, not 2,000, because of this divine empowerment. Hallelujah. Amen. So I'm saying to you, your God is at work. Can we give God a big hand of praise? Siyabonga uNkulunkulu namandla. Dwala lamadwala sonini nanini, Alpha no Omega. Lithi nganazo zonke uNkulunkulu namandla siyahluphekiswa. Heavenly Father, we are pressed in all directions, but oh Lord, oh God Almighty, thank you that the power of the Spirit of God, Heavenly Father, will still fall upon us mightily so. Heavenly Father, let it fall, oh Lord, oh God Almighty, mightily so upon us in each and every battle that we are safe and we are facing. Heavenly Father, thank you, Lord, oh God Almighty, that in the New Testament, Heavenly Father, in the New Covenant, a better covenant, we are no longer using the dry bone, the dry jawbone, but, oh Lord, oh God Almighty, we are using the name of Jesus as our tool in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, you are looking in us who sits in our heart. When you see that is Christ, divinely so, oh Lord, we are are empowered. In the Bible it says on the day of Pentecost, the Holy Spirit, Heavenly Father, mightily so, was fallen upon your children in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, also in the book of Acts, chapter 1, verse 8, in the mighty name of Jesus, the word says, oh Lord, also the Spirit of God, sehlela uNkulunkulu onamandla, uthi uNkulunkulu ophilayo, when Christ Jesus was saying that ngomoya uNkulunkulu onamandla, that we will be empowered by the Holy Spirit. In other words, we will be able to do things, oh Lord, ezingaphezu kwaloko esikucabangayo through the help of the Holy Spirit. Baba, siyabonga naba abantwana bakho, uNkulunkulu onamandla. Siyabonga ukuthi namhlanje ihlasi ihlomile engakho impi, uNkulunkulu onamandla. Heavenly Father, uNkulunkulu ophilayo, kuko konke okumelene nathi namhlanje, uNkulunkulu onamandla, sinikeziwe amandla, Nkosi, wokuthi siqine nometha labo esibaziyo abaseduze nathi kwaba yibo, Nkosi, abathengisa ngey'mpilo zethu. Kodwa uNkulunkulu onamandla, sibonga umlilo oqothulayo that will melt all the new ropes and become flax in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, O Lord. Father, we praise, we worship, we honor and magnify, Lord God. In Jesus' name, lonke ibandla lithi amen. Ashayele uJehova. Hallelujah.